How are you doing? TikTok, 18 plus only. Hi, Facebook. Hope you guys are good. How is your Saturday going? Good. Please read the title as you are coming in. Okay, it's Prick and Toto Saturday. Read the title as you're coming in. No strange comment. I don't want to see it. Good. So, this topic I'm going to say today is regarding women. And most of the video, I'm going to use Pidgin English to censor some, you know, words due to guidelines of social media. Okay, and I hope you guys do understand. If you don't understand Pidgin English, unfortunately, I am sorry. The comment you're looking for, you can type it yourself. You know, we never even start. Like, I'm just popping on. We've not even started. How are you guys? So yeah, don't worry. Put it, you can put it, you're allowed to put it, it's not a problem. So, the reason why many women no dey give their husband toto, that's what we're going to talk about today. Okay? I know we talk about prick and toto less, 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 less. I don't know why. Hopefully you're going to learn something today, especially for the men. And the women as well. You're going to learn something. So try to grab your pen and your paper. Sorry if you can hear noise coming from my child. So I apologize in advance. She's been naughty this afternoon or this evening. I hope you guys are good. Good. Let's just jump in. The reason why many women no dey give their husband toto, right? Many men have problems with this. During the years and, yeah, I say years, that I do my videos, I usually will get messages from women, you know, saying, say, "Oh, I no dey feel my husband again. If my husband dey where I dey, I no dey feel am. My body no dey get up. E no dey hungry me, make I give am toto. You know, my toto no dey get water." And those kind of, you know, many, many talk. But recently, I started getting messages from men. I was like, "Okay, this one is a little bit serious." And you know, men intend to go to some of these video people where they do video, mainly they like, I say bash on women, if that makes sense, then to get support from men. So men tend to feel more comfortable going to them. So I've always stayed true to myself from the beginning, from day one. I'm not sure I'm mainly on the men's side. I'm sorry. I'm not saying it because, oh, I don't support them. No, I understand the fact that many women need lots of support. We don't talk about it more. We need to talk about it more. And more men should get up and do videos for men. I can't speak from the men perspective because I'm not a man. And I will never be a man. You understand me? Even if I turn to man today, say I don turn man, or na man I be, and I feel like man, I will never understand what it means to be a man. If that makes sense, you know? So I like to stay true to myself and stick with wetin I know, being a woman. And I understand what it means. If I'm talking about it, I know exactly what I'm talking about. So recently, I dey get many messages from men complaining why their wife no dey give them toto. And the recent one wey I receive na man dey say him wife no dey give am toto. What's the reason? The woman said she dey think she need to dey make her own money. She just dey a little bit stressed. He says sometimes they'll go 2 months without it. I was like, "Okay, that's pretty serious." Well, there are different reasons why woman no happily to give you toto. I always say this to many women that listen to me. Sometimes it's more psychological than physical. And you have to know this. If you understand prick and toto life, it's more psychological than physical. That's why you see some women, you'll be like, "Wetin you see for this man body? E no even fine. Look him head, look him eye." It's more psychological than physical, if that makes sense. You just like, why you like, wetin be this? See this girl, see, see, see. She just wo, she no fine. It is more psychological than what you see physically. You understand me? I always dey talk and say, na brain dey send message, dey give toto, say party don start. Oh yeah. You feel me? Na the brain, na it sometimes you go stimulate to send message, go give Toto say party don start. Toto fit no even know wetin dey happen. Toto fit no even know say prick dey touch am. You understand me? But na your brain na go ginger something, go send message give your Toto say party don start o, oya o. Na that time you see say some women Toto go start to dey bring water. Some women own just dey start automatically once they see prick like this, their mind don go far. It's more psychological than physical. So there are so many reasons I can give to you now wey make woman no dey wan give their husband Toto. So it's up to you now to see which category you fit in. Some women, when they get belle, they no fit stress. They no just fit stress. Even the man sef no wan even go close to them. And the women no even ready to open leg. They no even ready to, like, they no ready to do anything. And when a woman born, some women, things dey change for their body, hormonal change and all of that. Childbirth dey change women. We don talk about this more, and I think it's irritating. Not we just feel say pikin dey easy to born. Thank goodness, many celebrities dey come out now, come dey talk about the journey of giving birth. No be our celebrity, but you know, like Serena Williams, that lady wey dey play tennis. You know, she always like, "Mothers, how do you do it? How do you do it?" And people be like, "You na millionaire, your husband na billionaire. You still dey complain." Imagine us wey no get money. How we take dey do am? We're superheroes, if that makes sense. We don talk about it more. Some women, the stress of pikin, no one dey even want to look at your side. Say they wan give you Toto. You understand me? If you no dey support woman for house, Toto no wan gree am to give you. These things are possible. Women can shut down their prick and Toto life because of you. They'll just shut her down, say, "Wetin go come make me dey give her Toto? I no even know wetin dey do sef." Stress dey cause am. Vaccination for you, built in, quarrel and fight. When you don take go outside, you disrespect am for where your family dey. You disrespect am for where your friends dey. There's so many, many things wey woman fit just stay shut down. She ask you make you do something, you ignore her, you talk to her anyhow for public. Women dey build up these things, they dey gather and they put am for inside basket. They wait for you. But many people, many men don't know these things. They just feel say something happen. Oh yeah, let's more just may we forget everything. No, sometimes you have to talk about something wey happen. You have to sit down, genuine sit down. No be like, "Wetin happen, talk. I dey hear you." No, genuinely, because you are concerned. And if another one again, she fit not even like you again. The feelings dey comot. Many people don't know. Say the man wey you love today, the next 3 years, you no go feel the same way for am. That deep love wey you think say you get for am, that's why some people be like, "When we newly meet, if you see the way me and my husband dey collect prick and toto, like say we be rabbit, we dey enjoy ourselves, we dey dig ground anywhere we enter." E dey change. You go born pikin, stress of work, stress of house, stress of family. This especially like Europe for here sef. Some women dey put their family for Nigeria, put for head like gala. They no dey even think about their children or their husband wey be say they dey here. Their own na say they wan pack money go house. They no dey work o, government go give them money. Some of them, inside that money wey government go give them, they go use am buy land for inside. You understand? Man go come dey wonder. You never chop belle full for here. You dey go house. This property wey you dey buy, no be say your children wan go there. Your children no dey go Nigeria go carry the property. You no even dey stay there. Once in 5 years, 6 years, 7, 8, 10 years, some people no dey go house. You dey feel me? So some people, some women, what they do can be annoying sometimes to their relationship that they don't even care anymore. They no dey carry the man along. There's a message I received recently. I wanted to post it. It was just complicated. I didn't even understand what was going on. Like, the lady said she go carry loan. She dey pay 3.8 million. They tell her say she wan do online business or whatever it is. She didn't know it was a scam. She no tell her husband. I no talk to her. I just be like, "What do you want me to do? Post it, make people for donate for you or help you." She said yes. And then she bring her bank details. cover my identity. I was like, your bank details carry your identity. So what, you know, the whole thing tire me and I didn't even post it anymore. How can a woman do something without telling her husband? It's beyond me. I do not know who dey advise you. Anybody wey tell you say no be everything that they tell man, it is a lie. Don't tell man about your family. That's the only thing wey me dey kick against. I no fit fall my mama hand for my husband or my boyfriend. I no fit fall my papa hand for my husband or my boyfriend. My brothers, I no fit use them take carry prick. E no possible. Because if I use hand, the same place now for fall myself hand. If yawa gas, the man go say, abeg you dey go, you with family, no even, abeg you, no respect. If you fall your family hand for where man dey, your own don finish be that patapata. Your own na to just leave that relationship, go start afresh. Because you no go ever, ever, nothing go come out for that relationship for you. Once man don see your family, he don see head to toe, he don see them finish. He don, if even dey talk to you, go dey refer to them, dey insult them, dey add them join you and a fight. He don, your own don finish. I don't know how you wan even take come through for that. I no fit advise you say, oh, this is how you're gonna come through. Your own ó parí. You feel me? There's so many things for relationship wey dey cause feeling to fluctuate, especially women feelings, e dey change. But there are some tiny, tiny, tiny things that you'll be doing that will affect your relationship. You as a woman can also do that. Imagine this woman wey go carry loan now. She didn't tell her husband. Yawa don gas before she come tell her husband. Her husband come dey suffer, dey pay money. Money wey we for take do better thing, we dey use am go take dey pay loan wey you carry. Wan go do online business without informing your husband. You come go carry loan. You go carry lapo, go carry money for bank. Take do wetin? You no even say, honey, there's a big deal. Like, some people are living in a relationship or marriage. They think they are on their own. You are not on your own. If you are not ready for relationship, just say you are not ready. I'm telling you now. If you never ready to marry, you never ready to say, this person is my husband, this person is my wife. If you are not ready, don't start it. I'm telling you. That's why you don't rush into it. You need to understand what you're getting into. You cannot do anything outside your partner. That's why you see some men, they will never prosper. The things wey dem dey hide from their wife, wey dem suppose discuss, put for table, their wife go put their approval, their wife go put their blessing, their wife go put their agreement. The men will never bring it to the table. The time wey go take bring am too late. E be like this woman wey go carry loan now. I wish she tell your husband. She no know if her husband don first get like that kind of experience before in the past. Say, ah, this thing don first happen to one of my friend. Make I see the people. Ah, no, no, baby, na fake. Make I show you something. See, I wish she tell her husband. I wish she bring her partner into it, informing him and putting him along or carrying him along. Thank you. E for dey easy for her to say, ah, no, e no good to research am well. You know women, when we wan do something, we wan do am na, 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 na. But she did not include the man. She didn't say anything. She go pay money finish, 3.8 million. That money go. It was fake online business investment. I don't know wetin dem dey invest online. I don't know. If you want to buy stock, go to your bank. Do something. You know, put that money, put it somewhere. Make dem dey give you interest. All those online things, if you don't know online, you cannot do online thing. It's impossible. You see, these tiny, tiny, tiny things is affecting marriage. You don't know it. Because when you met this person, it was all jolly, jolly, jolly. I can't wait to marry. I don't know why my boyfriend is not engaging me. He's not giving me ring. And then he gives you ring and you do marriage and, oh, I'm not a wife. I'm not a husband. Before 1 year, I'm not a mom. I'm not a dad. Feelings dey change. Matter dey happen. Pikin go cause quarrel. Since we marry, e get one man wey put am for social media, say pikin, since dem born pikin, e husband come dey carry pikin, e wife dey carry pikin, take dey protect this thing. They could do it as a content, as a joke. We want to get engagement, we want to get view. But with time, that will affect their relationship. That will affect their intimate life. That thing go affect their prick and toto life. Once mama don dey carry pikin kwa, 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 like this, dey do like this, come forget say na him and husband make this pikin together. Wan put am. I know you want to protect your baby, but the father is also there to protect. Pikin no get him own bed to stay. Or you no fit put am for your back, do wetin you wan do with oga. Me, I like cuddle. Pikin no fit demarcate me from my husband. I like cuddle. I need to hold something before I fit sleep. I can't put pikin here. Pikin no dey give me, e no fit give me the comfort wey I want. With time, these things go dey cause katakata for marriage. That's why you see the feelings start changing. Things start going differently in relationship. Some people cannot handle it. What happened? They come dey get small, small grudges, small, small grudges. If e no dey sweet some people again because they don't know what to do. They don't know how to put it together. They don't know how to handle it. They get small, small grudges. Before you know, they just shut down once. They start to deprive you from prick. They no dey give you toto. They come out, they like do all those small, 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 small things like, "I'm not ready, I don't want, I'm stressed." They come dey give you excuses. You have to come together as a couple and talk about whatever it is. Remember, when anything dey happen between you two, you are not enemies. And to say you no go give your husband toto when una quarrel or when something dey go wrong, e be like say your pikin do bad, you dey refuse to give am food. Maybe your mama dey do am that time. As now, 2023, you don born your own pikin. Do you think it's a good thing to do? To withdraw food from your pikin? Say you no go chop. I no go give you food. You no go eat for this house. No. Because your parents were doing it doesn't make it right. Now you know. Because say the way I dey feel, I no wan near am. Okay, wow, it's blessing na dey do podcast I for see am. Where those girl, husband and wife, I no remember their name. And one girl dey ask, how you go take give husband toto when una dey quarrel? How toto go dey hungry you when una dey, like, you're not enemies. You have to come to, again, you see what I always say, it is more psychological than physical. Some people, once they and their husband dey quarrel, their wife dey quarrel, they think say na to kill each other. It is not. It's a temporary thing. You fit not talk to am, right? E no mean say you no cook for am. E no mean say if you wan see wetin wan kpai am, you go comot for road make e hit am. Would you do that? It's the same thing depriving him from toto. It's the same thing you saying, "Ah, toto dey hungry you when you and woman dey quarrel." How will you protect a woman when una dey quarrel if they wan shoot am? How will you? Will you say, "Well, we dey quarrel, I see say they wan blast am now, comot for road, the thing meet am for head, na she kpai"? Will you say that? You will not say it, isn't it? Will you say, no, I want to know, will you say it? If you cannot say it, so it's the same thing with prick and toto. Because una get small argument, no mean say una no fit touch each other. That means una be enemy. Una just dey do like say una love una self, una know wetin una dey do. You don't actually know what you're involving. You don't know the meaning of marriage. You don't know the meaning of relationship because e no dey sweet every time. Anybody now you see, "Oh, they are so sweet. God, I want to be like them." You don't know what they're going through inside. You don't know how they are able to come together when they dey quarrel. You don't know it. So when you see these people, you'll be like, "Oh, I want to be like those couples so that we can be doing content together. Look at them." No. Because see, did you know now say those couple wey all of us know for social media, he and the husband dey do content. Did you know now say they so much despise each other when they dey vex? Me as I be vex, my husband ask me toto, I no give am. Me mama no forgive me if I deny my husband toto, I won't die. Wetin dey bring that one? If you see wetin go kill am, you go give am. Did you know that they so much have hatred for each other if they dey vex? That one na say if you see wetin go kpai that person, you go give am. It's the same thing of depriving a man toto or say you no go give me prick because say we dey vex. Oga, you go join your prick. I need it. Na my birthright. Na e be. I want am. If we do finish, we continue our vex. You have to put my feelings and emotion first. I no say make you no vex for me. If I fuck up, it's normal. Relationship quarrel dey dey. Na normal thing. We are not enemies. We are still a team. You see the Napoli football player, the Nigerian guy, when he lose penalty, e football team dem go dey shame am for their page. Did he quit and say, "I'm not playing ball"? He played ball day before yesterday. I watch him football. He score one goal. He didn't quit. Say, "I'm not playing anymore." He signed contracts. This is a football. He signed contracts until the contract come to an end. Unfortunately, he no fit use pepper body to do am. But many of you don't know this. You are dealing with emotions. I've said this so many times. Go and use your emotion to fry egg. You don't use emotions in marriage. You don't use feelings in marriage. You use your head. You put yourself together and know that this is what I'm into. E be like some people, then when we dey grow up, you see the way our mothers dey do nonsense. When we do small thing, they go disgrace you. Pop, will you do that to your children? Hey, I rather kpai than to fall my pikin hand for where anybody dey. I rather kpai. Oga, una fit carry una wahala comot before I query my pikin. Even if na school, I come do like say na me be better mama, come dey fall my pikin hand for where you dey. They no born you well. They no born you well. I know wetin e cost me when mama do me. I know wetin e cost me. I know the insecurity wey e put me. I know the low self-esteem wey e give me. I know when your mama dey do you for public, you with breast, so grown girl like this, mature girl for street, your mama will disgrace you like say you no be anybody. Will you do that to your children now? No, now you understand. You have to act better. Because say your friend marriage, when they dey quarrel, they no dey talk. No mean say you too go do the same. Because say that they do am like that, no mean say e dey right. E no right. That's not the right way to act. When you're in a team, you act like one of the team member. You don't want to bring the team down. You don't want to see the team fall. You want to see the team win. Even if arguments dey, even if small, small grudges dey, we go still play ball together. We go still make sure say we win. We go still make sure say we carry that trophy come house. You have to know that. It's not about emotions and feelings. You have to use your head, knowing what you're involving. You don't know you sign contract. I know say no be do or kpai na e be. If e tire you, you comot, isn't it? But you need to know say you try your best. Nobody want to fail for this. I no want fail. Say I fail in marriage. I fail in parenting. Even with my social media, I say I fail. Izzy was talking about this thing before. E don tey we no see her again. Where e come go? Oh, wow. She couldn't even follow up. I don't want to fail. Things can happen wey go make you be like, "I don't want to do this anymore." There's so many things that can happen in your personal life. You can take decision and say, "I don't want to do videos anymore." Right? But you don't want to fail. You want to win. You want to see the end of it. You want to see what comes out of it. You put your effort every single day. You turn up and make sure say you do your best. Are there days that you don't want to work? Yeah. There are days you don't want to get up from the bed, but you do go to work. It's the same thing for marriage. It's the same thing. Is it true say prick no dey hungry women every time? It's 100% true. You're right. But you know what? It's more psychological than physical. If you get to understand, say, "Oh my gosh, I have responsibility. What do I do?" You know, have to do my wife duties. You have to do your wife duty. He has to do his husband's duty. It's vice versa. It's two-way road. You have to understand what you're into. You cannot deprive a man of toto. It's like you're withdrawing food from your children. It's like you see wetin wan kpai this man, you give am. Because una dey quarrel, quarrel wey go finish in 2 days, quarrel wey go finish in 3 days. Some partners stay at home 2 months, they no dey talk to each other. I don't know what you people think you're into. I don't want to be friends with you. If you can stay 1 month without talking to your husband, I don't want anything to do with you. Yes, something dey worry your head. If you're a man, as a man of the house, the protector, you can keep malice with your wife for 3 days. Oga, I don't want to cross your paths. Mami water dey worry your head. I don't want to do business with you. If I know say you and your wife will go days, you that call yourself a protector, a father of the house, you no speak with woman for 3 days. I don't know how you do it. I don't want to be friends with you. I'm not doing business with you. I think I said this on TikTok yesterday. I was supposed to be in Italy yesterday, Friday. All of a sudden, things wey we no talk, everything dey come up, and I cannot do this, I cannot, blah, ah. Egbon, thank you, sir. You try, oh, ah, well done. I no dey come. I didn't say, oh, I just say something came up. Me, I no sabi talk like, if you no hear am from me, na you go don dey hear am from my videos. Egbon, thank you. I stay my ass. I am not a curious person. I no want wahala. Even if I like wahala, I no want wahala. But if wahala come my door, you go know say I sabi do wahala. You get me? I suffer stay on my own. I no want. Anybody don dey get small, small grudges for you like this, I will not take that risk. I don't know how people do it and go 3 days without talking to each other. Go 2 days without talking to each other. I cannot explain how you do that. So how will you tell me you'll be a good parent? Because normally, mother, once you quarrel with pikin now, it finish instantly. If pikin do something, I get two children, 7 years old and 18 months old. If my 7 years old acts funny, stop it. How are you, mama? Go and give me water, make I drink my pikin. Call me, me say, yeah. E don finish. E no dey pass 1 second. Because you understand your role. Because you dey vex for pikin, no mean say wetin dem do, dem no do am again. You don quarrel your own rest. That's what children love. When they grow up, they'll be like, when my mom just said, she said it, and that's it. Honestly, she doesn't carry it over. Because you see that talkie-talkie for ear. I don't know about you, but e dey pepper me for ear. I don't like it. If something happen, oh yeah, let's deal with it. We deal with it and everybody go their way. We find solution, boom, that's it. You see the ta, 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 it's not going anywhere. As a woman, e dey annoy me for ear. So imagine talking to your children, e no dey finish. Some people go talk 10 minutes. How do you talk to a child wey you born come out from your toto for 10 minutes? How? From children, when you start it, you don talk am, you don talk am, leave it there, don't stretch it. When you stretch it, they will think say you not serious. They will think say you not, me, if I talk, right? If you misbehave, I take that away from you. If you repeat the same thing, I will take that thing away from you. I started it from a baby, and that is it. My word remain. I no dey, as you see me so, as I be mama, na so I take be wife, na so I take be sister, na so I take be friend. If I don talk, I go do am. If I no do, I no go sleep. So everybody knows I don't play with my words, including the children wey you born. They go know say mommy no dey joke. So for that simple reason, you put respect for your body and you put respect for that pikin body. You don talk am gboza, that's it. Cut it. No petty, petty, nya, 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 ta, ta, ta. It's annoying. You said it, that's it. Next, go and give me water to drink, baby. Thank you. Really tasty. That's it. Boom. Maximum respect for you as a mom. Yeah, nya, nya, nya. The same thing when you're dealing with a man. If me and my husband dey argue or we dey quarrel, I tell am, I no like how you women. Why you dey speak Benin now? I just, you know they get. Oh God, e don do abeg. Love, give me ice cream. I no know, I just dey feel somehow. You say, wetin dey worry? Give me ice cream. Na that one you see dey don pass. We never settle am. That's it. We are not fight. We are not enemies. Tongue and teeth dey quarrel. Tongue, and you have to understand, except say there is something under it, you genuinely hate that person. Because your anger supposed dey temporary. When you are dealing with family member, when you are dealing with people you truly love, excuse me, people that are your responsibility. Depends. Benin say, "Benu gbere ri aya gbelelewe." How you take treat me, na so I'll take treat you. If you do anyhow, you see anyhow. You see banga. I don't care who you are. Like you are my father. You are my mother. You get up from the grave. You show me banger, I give you banger. I no go wait make day break. I give you, because you see that energy wey you take follow me, na I go take follow you. If you give me my respect, I give you your respect. You no give me my respect, I will show you craze. Very simple. You follow people. When you dey relationship, you see the same manner na you dey possess every time. Your partner doing the same. You both come together and set plan. When we are upset, we no go talk this, we no go go overboard, and within the next 30 minutes, we settle it. Except in a really severe matter, when a man cheats, it's a painful thing. It's a time for you to decide, do I want to stay or do I want to go? Everybody knows that this is not time for prick and toto. This is a serious issue. Do I want to stay or do I want to go? What do I want to do? You understand what I mean? I wan comot or I wan stay. You see this? So you need time to decide. I'm not talking about these big, big matters. Those tiny, tiny, tiny things. But when arguments come, most of the time it does heat up. Argument for marriage, na e heat up pass. Some people fit talk to you for outside, just fit say dem no reach, you just waka leave them. But when you come sometimes a relationship between you and your partner, e go suffer the way they take the answer, the way you take the good, e go just light up like this. You have to come with a plan. When e light up, when we dey vex, you are not allowed to call me out of my name. You no fit call me, say I dey craze, I dey mad. You put line, things wey you no like. I never, yeah, even my friends will never ask me if I dey craze. I dey play, I beg, I no try am. Say, I go just slap you. No. No, no, don't try it. Agbobi you are, no. You fit just talk uvere. Or ahian with on your way to agbe. All those things. You don't see coin, you don't see stand. Wahala get, okay. Troublemaker, okay. You see those insults. I no dey use am follow person play. If you don start am, e go turn habits. Before you go tell husband, before you go tell senior person, you no go know. I don't want it. It's not what I want. I don't like it. I fit use sometime vexation take call your name, but I go be like, "Ah, my husband no like am. If I wan find trouble, I just call him name. Wetin, na you give me that name? Wetin dey happen?" You just start waiting. You know say wahala don dey come. Once you call name, you don leave honey, you don leave daddy, you don leave my love, my sugar, my football, my cockroach. You don dey talk all those pet name again. You just go straight to him name or oga. Once I say oga, my husband know say everywhere don burst. I be like, "Oga, wetin you wan chop? Oga, wetin dey happen?" He know say everywhere don scatter. This one wey this one dey call me oga, say don turn me to a boss. He don know say everywhere. If you understand, and then they slowly, slowly quench wetin dey happen. You too have to have the same. You see your husband dey carry head up and down. That's not time for you to go and be like, "Wetin dey happen?" Then they go bring quarrel come. No, everybody need to respect themselves. Sometimes in a marriage, me and you no dey quarrel. I just want to have my own space a little bit. It's normal. Dem no born me and you the same day, right? It take me 20 minutes, 1 hour, 2 hours, sometimes the whole day, but I'll be okay. I'll still dey talk to you, but I'm in my little bubbles. If I cook food, I'll come give you, but I'm in my little bubbles. You have to understand, don't stretch it. No force me. No ask me too many questions. No insult me. No tell me say I don see start. No. You two need to understand the same situation. If that understanding is there, then you know what you're doing. You go know say feelings dey change. Many couple don lose love for each other. Love no dey again. Na likeness dey carry them waka. That's why you see those days, I don't know how many of you meet your old papa and old mama, your grandparent. Your grandmama and your grandpapa go dey talk to each other anyhow. Right? Love don die since 1989. Wetin dey carry them waka na likeness wey they still get for each other. Likeness is different from marriage. You like something is different from you love something. You can really, really love something now. And within the next 2 months, they do another brand. You don't like am, you want the same brand, but when you like something, it's everyday use. You no dey find new brand. You are comfort. I like am. I really like that thing. That juice, I like that juice. You like am, it becomes part of your life. You see that, I love it. I love it, love it, love it. New brand come. You no love it, but you fall in love with the new brand wey they do. You just follow now the new brand now, now you wan try. Make you see if you did. Stop it, Omorisola. Who is there? Sorry, guys. Stop it. She's distracting me. I'm so sorry. You see, but when you like something, it's everyday use. Every single day. If you like a pen, for example, it's just everyday use. But when you really love a pen, it becomes special. You come dey say, "No, I no wan use am. I no wan keep am for here. I no wan, no, make dem no go thief am o." E go be like personal thing. You go dey protect am. The thing wey you go see, the one wey they use gold take do. Ooh, bless, e come fine pass that other one wey I get. Ooh, I wan try am. You see am, before you know, that one wey you say you love, you're not using it anymore. But when you like a pen, it's fine for your writing. You use it every single day. So you see, like is different from love. Some people think, "Ah, if I don't love him, I cannot be with him." You need likeness. Now, likeness go make you be like, say, "Oh, make it touch me." You can love somebody because they're giving you money. You can love somebody because they came through for you. You can love your family member. I love many of my siblings, but I don't bloody like them. I'm telling you now for a fact, hearing from me, I love them to pieces. Do I like them? Do I want to make them my friend? Probably not. You see, because they're boys and they're older than me. I don't just see anything coming. I'm crazy, they're not. And you see, wetin we come dey talk? I love them, but I don't like them. They're not part of me circle. Did you see that? It's different. With time, that love for man, e go dust. Na likeness go come dey keep two of una together. Na likeness still wan make una go to holiday together. Na likeness still dey make you dey do that boxers wey you dey wear, throway am. Oga, e don get hole for yansh. Throway am. But you see that love, na that boxers, those Armani boxers, Romano Romano boxers wey you dey wear, na im make you fall in love, think say prick go sweet. If you no get them boxers anymore, oh, the day wey you go go buy cheap one come, oh gosh, see the way e look, I don't know. If you shirt pull up now, people go just know say na 5 pound boxers e wear. Eh? You no fit buy Armani again wey I love. You didn't like him. You have to like somebody. What you need is like. Love dey grow. Na so e dey die. Likeness, na im hard pass to like somebody. You can love your siblings and not like them. You can love your mom and not like her. You don't know? You need to go and check about love and like. They're different. For me, I go with likeness. If I like you, I want to love. Some people love me, they don't like me. They love me because they don't know me. They say, "Easy, I love you so much. I love you, I love you." Yeah, I agree. You love me, you don't like me. Because if I be one of your friends, you're not gonna probably like me. You say I dey do too much. We were on TikTok live yesterday. We'll be live again today. I don't know how many of you. One lady came and then she was like, her pikin collect money. She no get money. She really want to talk to Easy. And then she came up. You know, you add people on TikTok. She came up and then she was talking about, I told her, I'm like, the way you take dey do it, no be like say you dey happy say your pikin survive. Your own na money, money, money you're talking about. You can get money. You know how many people hold money, not see their pikin survive? It is say easy to carry pikin go hospital or go all those native people. You can't do surgery, pikin come dey alive. It's not an easy thing. Many people, ear infection kill their children. Teeth kill them. Something. You need to be grateful. You need to know say this is what happened. If not, this thing for happen. You see the way I take talk to her, I probably didn't like it, and I didn't care. don't care. If you like it or not, you need to learn a life skills, a life lesson. Knowing how to operate for life will give you more, give you more opportunities in life. But you don't have to, everybody you dey meet since then, dey pamper your nyash and you think it's okay. So maybe if I'm your friend, you're not gonna like it. You see that you might love me now, but when I come now, come close to you and want to be your friend, and we are friends, you're probably not gonna like me. Because you think I'm doing too much. I'm talking like I'm your mom. Yeah, you need to learn life skill. Na life skill na make many people no frustrate, especially for this Europe where we dey. Na self-discipline na no make some people frustrate. Many people come this abroad wey be say once they come, their papa and their mama no dey, they turn igbo smoker, they turn drug addict, they turn all sort of thing. Go Italy, make you see how many people don run mental for Italy. These are people wey comot for house, happy, leave their parents. They come finish, e don finish for them be that. Many people will probably end up in that situation if not for self-discipline. So what are you talking about? You need self-discipline. You need to keep your emotions aside. And I'm so hurt, hurt my feelings. That is for Oyibo. Oyibo people wey be say their government provide everything for them. That one na for them. You see the way that they do entitled and all of that. It's not for us. We know where we for dey come. The first thing for our head na focus. You are going for the head. E no concern you, concern the tail. E no concern you, concern belle. Go straight for the head. Now, when you no come fit carry the head, you carry the one wey you see. You need to understand these things. You need to know wetin life be on its own. You need to know wetin marriage be. If you understand this thing, you go understand marriage. I cannot be disappointed with anybody because I wasn't expecting anything anyway. I wasn't expecting anything, and e no go vex me, no go pepper me. I'll find another way. And I promise you, the other way is gonna be a banger. If I come through, it's gonna be, who did that? Oh, you think you were the best? Leave it to me. Leave it to me. You need to understand this. And when you're in a relationship with your friends, a marriage relationship, whatever it is, you need to focus on the business. Focus on the team side of the work. It's not about you, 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 no, not about them, them, them. Some of you are worshiping one person and you forget yourself. It has to be balanced. It's not one-sided. It's not about you alone and it's not about them alone. It's about you guys, a team. You balance it. It's not one way road. It's two way. You give me, I give you, give me, give me, go, go. Like this, we just dey do am together. You go, me dey come, you go, me dey come, you dey come, me dey go. You get, you need to understand it. And don't deprive your partner of anything. Even talking. You can be angry with your partner, una go dey talk. It is simple. Remember, you people are parenting children together. I don't know about you, but this country where we dey, so wonders dey happen. 17 years old black boy. Na him kpai one black girl for London about 4 days ago. You no wan raise pikin wey go put you for wahala. You wey be mama, papa, you never go jail before. All of a sudden, pikin go go jail, 17 years old pikin. How you wan take sleep for night? How you wan take sleep? This one na pikin wey dey entitled now because him girlfriend refuse am, say he no want again. Him friend come protect am. Pass side, carry knife, chuku, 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 chuku for that one. Like, what are you teaching your kids? Entitlement. When you dey bow down for your papa every single day, every single time, depriving yourself, why the pikin no go feel say na so women supposed to do am to am? And these men, they don't even understand it. They go dey Europe. Well, Europe women are not good. Europe women are not good. You go see wetin your sons will become. Since you do her like coconut head. You wan make your wife be like your mama. Your mama wey nothing come out of you. We have to know we are broken. And many of us, our mama break us emotionally. None of you want to agree and then change. How do you make changes? You have to accept and not be in denial. Once you accept the fact that something is wrong with you, right from home, Then your changes is there. You will make improvement and you will make changes. Many of you don't want to accept it. I come from a very good home. Who not come from a very good home? All of us on social media come from a very good home and rich home. All of us. Everybody, no poor person for social media. Nobody wey no dey see food eat for social media. But let's go to real life. Come to my real world and let me come and visit your real world. Mo see wetin mama use wrapper take cover. You have to accept the fact that you are a broken person under renovation. Don't want to repeat the cycle of trauma wey pass. You don't want to accept it. Europe women are not good. Women, nye, nye, nye. Now you go see your son. Your son go carry the same cycle. Your own pikin go carry the same cycle. E go carry the same cycle. Carry the waka. You want me to take you to the kitchen? My husband is cooking egusi soup. It's not to brag on anything. E dey do am make children dey see. It's for your children. It's a woman wrapper. Yeah. Yeah, it's a woman wrapper. No cook soup. No make your children see you. Many of us, I am on this table because I have four brothers. To cook for their wife is like you say make dem naked waka go market. This is how little they see their wife. Many men, how little, how tiny, how piccolo they see their women. Come make eba for me. Ah, I make eba. I be traditional man o. How little they see their children. Africa is good. All of us sit there inside the kporo, kporo, kporo. Comot for Africa, make you come here. You go treat your pikin anyhow for house, they go treat them well for school. You know the psychological trauma wey be. E be like two country, two things dey fight, two different things dey go, go, go. Some people now, they no give their children treat for house. You are going to spoil, no treat for you, but they'll go school. They go give them sweet. Like my pikin school, they give them sweet every Wednesday. Every Wednesday, they'll give them treats. They'll give them nice things. If she go cinema club, after school club, football club, they go shop, enjoy, drink juice. Some parents don't do that for their children at home. And you wonder what type of children you dey raise. You see society, now society spoil all of us. None of us. How many things you learn for your papa and your mama hand? How many things? No, don't put yourself together. Repeat the same cycle. Born yourself again. You send trauma you, traumatic you, trauma you. Born yourself. See yourself in your daughters and see yourself in your sons. It'll be good watching your mirror. Would you know? It'd be nice, innit? How you take suffer, you go dey see am for pikin body. Your trauma, you go dey see am. I think you will like it. Anybody wey don dey born, they no adjust for their character and their behavior. They never ready for life. You don't want to repeat the same cycle. Start telling yourself. Once you accept there's something wrong, that's where your changes begin. That's when your healings begin. Who dey say, "How far? You dey sick?" "I no dey sick, I fine o. I'm fine in Jesus' name." I'm go, "Okay, now you sabi now." Be fine there. You're not accepting it. Once you accept it, then healing will come. Once you accept you are broke, money will come. Go and tell everybody. As I dey here, so if you say, "Ma, drop my account number," I'll drop and give me 2,000 naira, I go take, I no get. E no dey, I go take. Go and tell them you are rich and see if you go see 1 naira. It's a simple life skill. Once you accept it, your growth will start. You start growing. You start growing. Maturity will come. Many of you, "My family is perfect." My family is not perfect. My family is not perfect. I'm still learning and growing every day, especially my immediate family. It's not. I'm trying my best every day in my marriage and my children's life, right? But wetin don pass for immediate family, most of it you cannot fix it. What do you do? You accept it's not right, and then you make changes in your own family. And make sure your own children don't turn up as you and your siblings. Absolutely important. You make sure you build the bond. You join them together in love and unity. No be give me, I give you relationship. Do for me, I do for you. Many of us na do for me, I do for you relationship we get. If your brothers and your sisters no need something, dem no go call you. When you see their call, they want to ask sister, brother, and what can I get? Don't do that with your children. If you give your children sweet and chewing gum, dem no call for each other. Leave them. Let them have sibling love, natural sibling love. No be give me, I give you love. Call for me, I call for you. Na many of us get. Call for me, I call for you. Send me money, I send you money. Give me, give me, give me, give me. Love. Na we get, we think say we love each other. You don't love each other. We don't have it. Parents wey dey wait make children come better them. Dem born so that dem go get children wey go feed them when dem old. You think that is love? It's not. Give me, I give you love. You do for me, I do for you love. You don't want your children to have that. You want natural. Oyibo people love themselves, some of them. Dem no dey give you, dem give you money, you go give them back. Oh. Paul, Peter, can I please have $20,000? Okay, that's fine. You sign a contract. You give me my money back. E no mean say you no love the brother. Oh. You are following the rule. I give you money, you pay me back. Tomorrow, na your brother house you go go. Go sit down, go sleep, go relax. Dem no go get quarrel. But me and you, if your brother give you money now, you pay back. You no know saga wey go happen. You no know quarrel wey go happen. If your brother take you to court, say you no pay am money, you no know quarrel wey go happen. But Oyibo people go go court, dem go settle, say, yeah, I no get am now, that's why I no pay you now. I hope you're gonna understand. Di, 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 dem hug each other for them. I love you, I still love you, I still love you. Finish. Me and you nko? Me and you nko? We go say we love. Ta, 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 you no want talk to your brother again. Now, yeah, because the love wey we get, e no reach water. Once e enter water, e don melt, throw away, kpaza. E don melt. It's the same. You have to learn. And once you understand it, your marriage will be a better, strong background. Once you know say that way wey dem take raise us, e no make sense. Give me, I give you love. Do for me, I do for you. If you no do for me, I no talk to you. If you no talk to me, I no talk to you. Why? Na you wan bring come marriage. Na you wan take raise children. You need to grow, understand life. It's not about feelings and emotion. It's about using your head and knowing what is right and wrong. Knowing what is right and wrong. Give me, I give you. I do one video that time. Dem say my first pikin no get responsibility, the responsibility of a younger sister. The people dey vex. Wetin concern me? 'Cause e dey craze. Na the same thing dem take raise me and you. Go and repeat the cycle for your children. Make dem get give me, I give you love. You need natural sibling love. Natural sibling love. You go rich. Pa, pa, pa. Your sister no, because of say you rich, make come take advantage of you. Some of us, we go get, we go still dey ask our siblings. Dem go get to, dem come meet you, come collect from you. Add join the one wey dem get. Dem know say you dey manage. Selfishness, greediness. That mindset is, if you don't understand it, you're not going to grow. I'm telling you, once you understand it and say, oh, it's wrong, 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 wrong. What do you do? Now you realize, you start making tiny, tiny changes in your own self and life. Before you know it, it becomes an habit. Before you know it, it becomes an everyday thing. Na you take raise your children. Na you take dey deal with people. You get the girl wey I talk yesterday for TikTok. I help her with some money. Some people come, dem say, Izzy, are you sure it's true? I can't doubt her. I no fit doubt. I don comot from that mindset of doubting. What you say to me, I believe you. If you say you be winch, I believe you. You say you be bad person, I believe you. You be good person, I believe you until otherwise. I will not make any, I no get doubt for my mind or make excuses or come dey say, are you sure you are in trouble? This money I want to give to you, are you sure you are going to use it to eat? E no concern me. It's not my business. No. Anything you do, it's not my business. I'm not doubting you. If you just still come say you be bad person, the way I go take throway you, I no go look back, I no go look front. If you say you be good person, the way I take accept you, I no go look back, I no go look front. That is it. I don change my mindset long time ago. I will not doubt you. Are you sure you are going to use it to pay your children's school fees? Are you sure if we give you this money, you are going to do well? Wetin concern me? If you no do wetin you wan do, you wan know more. Don't know this world is full of energy. You cheat me, you go tomorrow, you no go see who go help you. When you really dey trouble, why I come dey follow you dey fight? No, I don't do that. You have to understand, when you have that mindset, things, am I perfect? No. Are you perfect? No. It's just to do things right, to understand life. And when you have this, you come marry. You come see dey grow, dey add join your life every day. You go know say life is not that serious. Abeg, me and my husband just argue. Ah, wetin concern me? Abeg, oga, how far you want? We use toto take settle. Oya. They say e dey sweet when we quarrel, we used to prick am toto take settle. Oya, you first do this to me first. Carry my orange, put for mouth. Carry this. E don finish. It's not that serious. Nobody wan kpai. Nobody dey go jail. E don finish. We don argue. Leave it there. The same thing na you still dey follow your children. Na your children go still, you no know say na psychological thing. If you quarrel with pikin now, in the next 1 second, like I said earlier, go and get me water, ye lao. Your children na so, na the same thing they go still learn. You no know. Na how you take act towards pikin, na im dem know. Na im dem still learn. And if you see my 7 years old now, she go cry. I be like, oh, see coconut teeth o. Mama, don't say that. You don laugh, you don forget. E don finish, 'cause na wetin I dey do be that. They learn from you. They learn from you. They see wetin you dey do now, so they'll see they are. If you dey quarrel with them, you vex go up. You come come, mommy, I can't look at us, come on, later, man, wetin you do that time, you think say e good. That thing wey you do, ah, oh, if get out from my room. Oh, just fly comot from my room. Disappear now. Na so they'll say they do. Na so they'll still do. You don't want that. That's what our mom did to us. Our mama go want make we feel pain. Who said it's good? My mama go say, eh, where? Ah, you. Na so curse go follow gbosa. You go see am. Pikin go do you shege. Curse go follow am gbosa. Gbe, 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 gbe. Till night. The next day you go see wake up. The same thing. Your mama, you greet her, no answer. Am I your enemy? Mo si enu jeju egbe ya. Na me cause the one wey you dey for your body. I be small pikin wey fit make mistake. I'm a child who fit make mistake. You can't be doing that. Can't be angry with me. I see say na me cause your problem. It's shocking. Once you realize that was a bad behavior from your mother, if you no dey cover bad thing, then you know you cannot exhibit the same kind of behavior. That's where your change will come and you start healing process. Once you heal, you're doing every single thing. Doctor say, take paracetamol, na you go take well. What do you do? You take paracetamol. Then that will be your paracetamol. And then you heal. When your pikin do bad, you remember. Say, ah, e no good now. I say, don't use your tablet. Una ya, you still dey use the tablet. Eh? Comot for road, go get me water, make I drink. Or wet, I will keep it there. Don't do. That's it. And then you carry remote. You be the grown one. What should we watch? It's Saturday today. Wetin we watch? And when you were a baby, you used to like watch the ne, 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 ne. Today I dey tell my pikin, after I don saga am, I say, you used to like Bob the Builder when you were 1 year old. She was like, really? Now I say, yes, na mama, you used to love it. Oh, you mean I'm gonna watch it now? Mama, I'm 7, I'm not 1. Quarrel, e don finish. Na me go dey carry anger follow my, I forbid it. How they go take grow emotionally? They will never mature psychologically. They will never mature emotionally. You go damage them emotionally. Your children are not your problem, no matter what you see it. They are not. If we look at it, many of us na damage children. Many of our parents na damage us. Any character you see today bad about their children, na many parents na im put am for their body. No be say they see their mama dey do am o, but traumatizing. They traumatize that pikin. They damage that pikin mentally to the extent say the pikin no know how to act. Na to do yeye thing na dey im mind. To wan hurt other people na dey im mind. To wan scatter things na dey im mind. So what are we not saying? You have to control your emotions. It takes you far. Even in your workplace, in your business dealing with people. If you have staff, it's not serious, madam. Don't come to the shop and are insulting your staff. You no dey shame? Are you not ashamed of yourself? You will not get respect. If they see wetin wan kpai you, they go give you make you drink. Or wet wagbe. Come to see some bosses for Nigeria. Then tell all of you mad, you crazy. See that? Shut up. Learn to respect people. You gain more respect. Your money don't give you respect. Your money make people pretend follow you so they get what they want. The way you treat people gives you more respect and protection. Get one brother that time for our area, we small. Im mama na bad head. But you see this brother, if he come for work like this, he go follow all of us play before he go drop bag. He was a well-to-do man. He go come share money for us. Come sit down, dey follow the children, dey play. Quick, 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 quick. If you no dare go knock for their gate, we see you. You dey go a pa gate. You wa wa. Protection maximum. His cars are protected. Their house is protected. For a way that time wey we for grow. You no try and you dey go a pa gate. Wa wa. Boys for street go come out like this. After I small, then my brothers and the rest, Baba dey, get out. The pa is protected because of how good he was. If he was a bad man, you think people care? If they see wetin wan kill, all of us go go hide, make for meet yet. The same thing, behave yourself. Respect people. They no say make you no craze. Go and craze in your house. Why are you bringing it here? Why do you think your dirty character, you can bring it to everybody? The way you treat your husband, you can come and treat your other men like that. If your husband dey take your wahala, e no mean say other men go take am. You respect other men. If your wife dey tolerate you, no mean say you go bank. Hey, I'm talking to you. Like one video wey I watch, ogun dey kill your pa, kill your ma, bi ogun gbera gbishwe. I'm talking to you, I pay your salary. I'll carry water pour for your eye. I'm not your wife. Oga, look at me. You work here. Hey, I'm talking to you, answer me. I've been here since standing. You are going to be there for 300 years. Because your wife take it, you don't bring it here. You dare not. If the way I take swear for you, I go curse you like small pikin. You go regret the day wey fear no let you, wey fear let you open mouth speak to me. Yeah, boy, when I go momo with my mouth. Yeah, I look like your younger sister. Go and talk to your sister and talk to your wife wey dey take that crap from you. Not me. You see some women, they'll dey outside. Hey, man, talk to them. Both, especially the boy women. They won't slap the man. Try am. My husband, he go use ponte scatter your nose. You another man for outside. Wa wa. Wa wu. Another man for outside. Who you build a yao? If my husband not blind your eye, if he comes, I'll blind you. I go blind you. Fear go let you raise am to another man. Boy for eye. It's not your father, it's not your brother, it's not your husband. Who teach you that? Who told you you can do it? Because they take am from you for us, you think you can do it. Ah, really? Like some children now. They, now, I ain't sitting down. You no sit down for me. I go visual. Now you by yourself kneel down. You no go even sit down, you kneel down. You are not in your house, eh? If your mama dey alarm, this is somewhere else. My pikin, they reach outside now like this. You too come now like this. Now no come and start kicking TV, start scattering, tell you, you dey craze. Your mama dey take all, thank you. Your mama dey take am, no mean say me go take am. In your boy. Gege, total like your mate. Sit down like your mate. This is not your father's house. You behave yourself when you're outside. I hope you get it. And learn. Okay, Facebook. I'll see you guys later. I'm gonna chat with TikTok people before I go. TikTok people, hope you guys are good. See you guys later. Thank you so much. I hope you learned something. I'm not gonna ask anyway because I know you did. Take care, guys. Bye. Thank you.